Tallinn liigub juhtsalt edasi rohelise linna põhimõtetega. Kergliiklusteede võrgustik areneb nüüd 1,5-kilomeetrise lõigu võrra Viljandi ja Pärnu maantee vahel. See on oluline panus selleks, et Tallinn saaks katkematute kergteedega ühendatud. See on konkreetne lõik, mida on erinevad liiklejagrupid ameti käest küsinud, kuna täna puudub väga lihtne ja ohutu ühendus Ülemiste järve ümber oleva kergliiklusteega, mis juhataks siis jalgratturid, jalakäijad, rulluisutajad endisele raudteetammile rajatud kergliiklusteele. Juba tuleval sügisel saab siit minu selja tagant läbi jooksma tunnel, mis ühendab kergliiklusteid, mida mööda saavad nõmmekad kas või Ülemistele välja jalutada. Ehitusajal on kindlasti piiranguid, millest tuleks lähtuda ja arvesse võtta oma igapäevaste marsruutide planeerimisel. Ehitustööd külgi kulgevad enamasti sellises koridoris, kus ei ole väga palju tavaliiklust. Suuremad liikluse häiringud on ilmselt männikude ristmikul, kuhu tuleb eritasandiline ristmik ehitada. Aga üldjuhul me loodame, et seda liikluse häirimist on väga minimaalselt. Liiva raute jaamalt läbi minevad tunnelid ehitatakse kahes jaos, et ka rongiliiklus võimalikult vähem mõjutatud saaks. Ehitus algas peale täna, 15. veebruaril ilusti kõigepealt siis raute ülesvõtmisega. Suuname rongid siis jäävad siia ainult kahe raja peale. Seal lõunapoolses küljes nad siis kuni mai kuu lõpuni ei sõida. Selle ajaga peame saama siit Liiva siis pool tunnelit valmis. Siis suunatakse rongid valmis tehtud tunneli kohale, siis lõpetatakse, ehitatakse teine pool tunnelit. Tööde lepinguline maksumus on umbes 3,2 miljonit eurot ja tähtaeg on selle aasta oktoobris.